Cathiang ka rel lai Efesa dal khat Efesa dal khat relnak 19 le 20. A zummi hna chung i rian a ṭuantu a ṭhawnnak cu zeitluk in dah a ngan ti kha nan hngalh khawh nakhnga caah a ceunak cu nan hmuh khawh nakhnga nan lung kha in onpiak ko hna seh. Hi kan chung i a ummi ṭhawnnak hi Thihnak in Khrih a thawhtertu le vancung khua i Pathian orhlei kam kanmah ṭhuttertu kam ah a ṭhuttertu Pathian ṭhawnnak he khan aa khatmi a si. Cathiang kan relmi kan caah Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh. Amen. Hallelujah. Kan i lawm. Nihin hi sunglawi tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih thawhṭhan ni si. Vawleicung ah hin biaknak tampi um i hi thawhṭhannak zumhnak hi Khrihfami lawng nih kan ngeihmi si. Khrihfami le Khrihfa a si lomi kan i dannak, kan lam aa donnak, aa dannak a fiantertu bik zong kha hi thawhṭhannak si. Cu thawhṭhannak cu Khrihfami le Khrihfa si lomi kan i dannak hi tampi chim ding um nain a muru taktak chim ding si cun Khrihfa a si lomi cu thawhṭhan nunnak an ngei lo tinak a si. Khrihfa a simi cu thawhṭhan nunnak a ngeimi kan si ti kha cucu a si i cu thawhṭhan nun kan ngeinak nih a sunglawi tukmi thawhṭhan zing hi bantuk i caan kan hman khawhmi hi Bawipa dawtnak si. Tampi ka chim ti lai lo. Ka sau deuh chim kha ka timh i a dangdang chim loin rang deuh zong khan chim kha ka duh. Nihin hi voidang ahcun thawhṭhan hi chun ah kakip ah sangkip ah kan chim hna i thawhṭhan hi aa pehtlaimi vialte hi pastor nih kakip ah sermon kan tuah cio i tam ngai kan chim. Nihin cu um lo tu zing te lawng hi si. Zan zong a um lai lo caah khan thawhṭhan sermon vialte kha komh dih ka timh tikah khan fon dih ka timh tikah khan rang te ka chim lo ahcun rang te nan ngaih ve lo ahcun kan caan kha sau lai ca dangdang ka chim ti lai lo. I thawhṭhan nunnak hi biatak a kan fiantertu si ti kha cucu kan philh lo dingmi si. Thawhṭhan nunnak hi biatak fiantertu lawng si loin cu kan fianmi tak biatak kha nunnak thihnak ngam in a kan dirtertu si. A kan dirtertu si, dirkamh a kan dirtertu si ti kha cucu ni thaizing ah hin Jesuh Khrih thawhṭhannak chung i tuanbia vialte zoh khan tlawmpal te fianternak in rak lang lai. I Bawi Jesuh Khrih hi a thi a tho ṭhan. Van i kai hlan ah hin ni 40 vawlei a um. Nan theih dih ciami khi si ko, sinain thei lomi tampi nan um lai. 40 ni vawlei a um. Cu van i a kai hlan ah hin voi zeizat dah Bawi Jesuh Khrih hi a lang tiah in hal hna ning law nan thei lai lo, a sullam cu pastor zong nih kan thei tuk lo. A ruang cu kan hal lem hna lai lo. I minung voi riat a timi an um, voi hra timi an um, a tlangpin voi 12 timi ti an um. I a ruang cu Bible Bible khat lei khat le an ṭial tikah khan pakhat i tonnak kha pahnih an ṭhen khawh men ti bantuk kha um caah cucu hi ti bak hin a zat si ti kha cu fiang tein an chim kho lo nain a tlangpi in 12 kha cu an ṭhen khawhmi si ti kha cucu kan hmuhmi si. I cu 12 chungah cun minung pumpak in pakhat maw asilolo pahnih maw, pahnih timi cu thlacamtu nih chim bantuk khan in Amos khua lei kalnak i tonmi minung pahnih dang pakhat pakhat tiin pumpak i tonmi hi minung pariat voi riat hrawng ka si i a bu i ton kha voi li hrawng si ti kha cucu kan langhter. A tlangpi mun an thinlung rak chia selaw tuzing ah hin pakhat hnu pakhat in ka rak chim ahcun a rauh tuk lai caah khan tahchunnak ah Mary Magdalene, lamkaltu Johan 20 chungah Mary Magdalene a ton. Matthai 28 chungah Mary Magdalene le Mary ton hna. Cun Luke 24:36, Korin 21 15 4 chungah khan Peter a tonnak nan hmuh lai. Thlacamtu nih chim pancam bantuk khan in Luke chungah khan Luke 24 chungah khan Cleopas le a hawipa a tonmi hna kan hmu lai. Cun zultu 10 a ton hna i Thomas tel loin ti si. Cun Thomas tel in 11 a tonnak hna khan an hmuh lai. Cu dih hnuah cun zultu 11 sinah Galilee a langnak nan hmuh lai. Cu dih hnuah minung 500 sinah van a kai hlan ah aa lang timi kha cucu nan hmuh lai. Korin pakhat, Korin kuat khat 15 paruk ah nan hmuh lai. Cun a naupa James sinah aa lang timi zong kha Korin kuat khat a ngan 15 a hme pasarih ah nan hmuh lai. Paul sinah aa lang timi kha lamkaltu pakua chungah nan hmuh lai. Cheukhat nih Paul cu Bawi Jesuh van ah kai cang hnu a si tiah ti, kai le kai lo kha a kai hnu si le si lo kha hman hngalh lo caah khan a kai hlan si lai tiah ruahnak a um caah khan kha zong kha an khumhmi kha si. A donghnak bik aa langmi cu van i a kai lai ah khan cucu Luke nih a ṭialmi chungah khan van a kai a langhnak kha langhter ti kha voi 14 a tlangpi in a lang. Cu voi 14 tlangmi a langmi chungah cun kei ka a tuanbia ka ka chim ti lai lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a thi a thawh ṭhan hnu i a tho i mi sinah maw bu sinah maw aa langhter ah hin tinhmi a ngei ti kha cucu kan hmuh. Tinhmi ngei taktak khan a lang i cun tinhmi ngei lawnglawng kha si lo, aa tinhmi zong kha a tling fawn ti kha cucu kan hmuh. Cucaah cun minung pumpak sin i aa langhternak kha pakhat hnu pakhat in kan rak langhter lai i pakhatnak ah Mary le cun Mary Magdalene le a dang Mary ti a si, mah sinah aa langhternak kha kan rak zoh ta lai. Cucu Johan 20 11 12 ah khan kan hmuh. I thlan ah zingka te an va kal i thlan ah on kan hmuh tikah, thlan an zoh tikah khan cucu an hmu ti lo i vanmi nih khan nan kawlmi cu mithi lakah nan kawl um ti lo. Tho ṭhan cang tiah chimnak tuanbia ka si. Imakha zawn ah khan Mary Magdalene kha dum ah amah lawng kha ka Bawipa Jesuh Khrih hotal nih an la hnga maw tiah lungrethei num lio ah khan kan Bawipa Jesuh Khrih a rak lang i bia an i ruahnak zawn khan an hmuh lai. A tuanbia ka chim ti lai lo ka ti kha. Kha khan zeidah cang kan ti si cun ruahnak nihin ah biahalmi um. Zei ruang ah dah Bawi Jesuh nih hin nu sinah hmasa bik ah a langh ti kha cucu hal dingmi kha um. A tampi an chim. Cheukhat nih cun nu sinah a langhnak a fiangmi cu a fiang tukmi si. Judah mi hna cu nu an serhsat tuk hna. Cucaah cun nu hi nautami dirhmun an chiah hna caah Bawi Jesuh nih nu sin i hmasa bik ah aa langhmi hi cultural revolution an ti i nunphung ṭhalomi hrawh ding ah khan Bawi Jesuh nih thawhṭhan nun in a langhtermi si ti kha cucu an langhtermi kan chim lengmang mi ka si. Cucaah cun pegem ah zong ka chim tawn cu nihin zong an zo law thawhṭhan nun kan ngei taktak ma ngei taktak lo Khrih he aa tongmi nun taktak ahcun a ṭha lomi nunphung hi rawk lakin thawhṭhan nun nih rian a ṭuan ti a um nain tuchun ahcun ṭhitum te hna zong kan sathah tam chin lengmang, kan man zong tam chin lengmang, kan i uah chin lengmang, kan par kai chin lengmang, thawhṭhan nun um lo chin lengmang. Sihmanhsehlaw thawhṭhan nun nih cun kha a ṭha lomi thil vialte kha a niam bik dirhmun ah a chiah i cu a niam bik dirhmun in thawhṭhan nun aa thawkmi hna nun cu a donghnak ah a cawitu Pathian si. Cucu tuchun ah Mary nun in langhtermi ka si ti kha an chim tawn. Kan chim lengmangmi ka si. Cun nu cu minauta an si, kei zong ka uar ngai. Minauta mi hi Bawi Jesuh nih hin a kan thleidang lo. Khrih thawhṭhannak nun he aa tongmi nun cu pastor si zongah, mirum a si zongah, misifak a si zongah, aa dihlak aa khat bakin kan nun ka ṭhawnnak he thluachuah petu si ko cu. Thluachuah petu si. Asinain phundang tein tuchun an pakhat te ka chim lai. J. Kelly timi pa J. Lee Grady timi nu nih sorry pa nih cu nih a chimmi pakhat cu hitin a ṭial, a hrilhfiahmi pakhat um. Hi hi a taktak ahcun Bawi Jesuh nih nu sin i hmasa bik i aa langhnak hi a tuanbia kan zoh tikah hin thil dang si lo, Neo Eden a langhnak si ti kha a chim. Eden thar a hmuhsakmi si tiah ti. Eden thar a ti. Mary kha dum chungah um tikah khan dum kha a Eden dum le cun Neo Eden dum tin a thleidan mu. Cun vanmi pahnih zong kha sorry Bawi Jesuh le Adam zong kha dum hngaktu tiah pahnih na ṭhen hna. Cu dih hnu ahcun cherubim nih khan Adam le Eve nih thingthei an ei tikah zeitik hmanh ah Eden dum hi hmu ti la na seh tiah a phi a ti. Asinain lung cungah khan vanmi pahnih ṭhumi kha Neo Eden ongtu an si tiah ti mu. A phunphun kan hrilhfiah a pakhat te chim ka duh. Kan vun lak ding ah ka duhmi cu thawhṭhan nun he aa tongmi nun cu an nun hi Neo Eden dum chungah a lut cangmi si ti kha philh lo ding ka si ko. Neo Eden dum chung um cangmi kan si tinak a si. Zeicah Neo Eden kan tuah lai Neo Eden kan ser lai tiah kan aupi lengmangmi hi zumhnak in thawhṭhannak nun he aa tong cangmi nun cu Neo Eden dum chungah um. Neo Eden dum chungah um cangmi van van ruat ta hmanh kan fale zong dum a ngei komi dum thlo bal lomi dum tuah komi dum ah pangpar zong a cong ko i a zong ti zong tei bal lomi cu bantuk minung cu um lo. Cucaah cun zumhnak in Eden dum chung i um cangmi nun cu cu Eden par cu vawlei ah hin a langhtertu dingah Bawipa nih thluachuah pekmi kan si. Cucu dirhmun kha cucu pakhatnak ah langhtermi kha Mary he an i tonnak i pakhatnak tonnak i thawhṭhan nun nih a langhtermi. A pahnihnak an i tonmi cu Thomas an i tong ti kha, sorry, pahnihnak an i tonmi kha a dotdot tein ka chim lai. Peter he an i tong. Peter he an i tonnak hi Korin kuat khat a ngan 5 15 5 chungah chimmi cu Peter he khan an i tong i tiah a chim i cun Luke a ngan 24 34 ah Simon Peter he an i tonnak kong kha a chim i tiah ti. Zeitindah an i ton ti kha a chim lo. Zei bantuk dah an tuah i zei bantuk bia an chim timi kha um lo caah khan a dang he an i tonnak zultu 11 he an i ton lio ah khan, Galilee an i ton lio ah khan Bawi Jesuh nih khan nan nan sur kha orhlei kam do khan tlawmte thawn u ti hna i a vorhter ṭhan hna tikah tam tuk an tlaih timi khan an hmuh lai. Makha di khan Peter he bia an i ruah timi kha um. Cucaah cun Bawi Jesuh le Peter an i tonnak i biaruahnak hi makha zawn lawnglawng um ca khan makha ka van komhmi ka si. I makha zawn ah a chimmi cu Peter kha Bawi Jesuh nih a halmi cu Peter na ka daw maw ti kha si. Sianhiar Ceu le Falam i Siahlawn Piang nih an chim ning cun Peter na ka zamuat si ti kha si. Falam holh cun Peter in ziang lo maw? Eh, ti ka si. Ka ziang lo eh. In ziang lo le ka ziang lo pawl kha va ziang lo ngai aw. Eh, ti kha si. Hakha holh cun Bawipa nih khan Peter na ka vei ma? A kan vei. Na ka ve cun ka vei kha va vei na. A rang tak ti Hakha holh cu a puar tuk ti. Zo ka holh cu nem cu na ka zamuat si ti a ka chan zamuat ti cu a daw tuk cu mu. Ka lo ziang lo ti cu a daw tuk Hakha hei cu vei kan vei eh ti kha si hnga. Chim duhmi zeicah dah hal? A hal i a halmi Peter nih hin zeicahdah hal kan ti cun kan chim lengmang mi a tawite ka chim lai. Thawhṭhan nun he aa tongmi nun he a thlengtu si caah ti kha ka duh caah kan ka chim duhmi si. Peter cu kan theih bantukin lung a rang taktakmi si. Nihin zong ah hin lungran hi a ṭhat lo taktak nak cu tam tuk kan chim. Nuva aa ṭhen leuleu mi hi zeihmanh si lo an lungran tuk kha si ko. Masa cun lung a rang tukmi nan si cun maw nan i ṭhen lai. Siki ṭhen tlawmpal ah va zong nih kal nangmah cu zeitik hmanh kaan au te lo hei ti a thaizing in ka au piak u hei ti ṭhan. Ka huat taktak mi si maka. A nangmah sin zeitik hmanh ah ka ra te lo ti va au ṭhan tikah e ka ra ko lai kan fale pei um cu hei ti ṭhan. Fale um ka si lo hrokhrol si maka. Chim duhmi cu lung a rangmi nun kha Bawi Jesuh nih a duh lomi kha si. Cucu nun cu sauter nun kha a thlengtu cu thawhṭhan nun si ti kha philh hlah usih. Bawi Jesuh kha Peter sin ah ra. Cun na ka daw maw ti tik zong ah hin mu dawt timi hi kan chim lengmang tikah Bawi Jesuh nih a chimmi Bible a thiammi nih cun Peter do you agape me ti si ti si cu yes I phileo you tiah tin ti cu agape ti cu na ka daw maw tiah Bawi Jesuh nih halmi love a hmanmi le yes I phileo you kan dawt a timi kha a khat lo ti si ka kha cu tampi chim ti lau selaw sinah mah zawn ti kha lak ka duhmi si mi na dawtmi hi na u na nau na dawtmi hi nuva kan hal ta hna lai nuva nan si lo nan i daw tuk nuva nan si nan i ṭhen nuam man i dawt ti ṭung lo kanmah zong chungkhat cingla rualchan kan i daw kan si lo tikah kan i daw lo asinain Bawi Jesuh hi kan dawt tuk e ti Peter nih cun zeitluk in dah a dawt kha langhter nal tuk i biachim hi mu chimmi le tuahmi i khah lo hi thawhṭhan nun si lo ti kha Bawipa nih kan cawnpiak mi si Bawipa na thihnak paoh ka thi ve lai i nangmah na kalnak paoh kal ve lai hei ti cu vainam cu va chuah thul i mi hon na khon ah cu hei pe thul hei phe thul ve Bawi Jesuh um lio cun ral va ṭhatter ngai ve cu maw sinain Bawi Jesuh a von kal i an von tlaih tikah cun nangmah kha Jesuh zultu na si ko lo maw na aw cawi kan theih in ti tikah cun ka theih bal mi si lo von ti ṭhan cu kha cu bantuk dawtnak kha um lio i dawt hmuh lio i dawt ngaknu pawl zong tlangval pawl zong mu dawtnak kong nan chim tikah ralring taktak u thawhṭhan nun a ngeimi dawtnak cu a zungzal in thluachuah petu Bawipa a si Cucun dawtnak cu Peter kha a ngeih lo caah Bawi Jesuh nih a halmi cu na ka daw ma ti kaan dawt ti voi khat chim a hal ṭhan voi hnihnak chim a voi chumnak hal ṭhan tikah Peter kha a mitthli tla ti mu maka kha Bible thiammi cheukhat nih cun Peter a mitthli a tlakmi ah khan a langmi cu Bawi Jesuh nih na ka daw maw ti a halmi dawtnak hi a lungpem caah a si ti kha dawtnak in ka daw kho taktak lo hi ta ti kha a thei caah khan Bawipa kaan dawt ṭhan cang lai cu dawtnak cun kaan dawt bak lai ti a nun aa thlen ṭhannak kha si ti kha cu cun chim Cucaah cun Peter cu zohhmanh u law cu nun a ngeih tikah cun agape nun a ngeih tikah cun Bawi Jesuh Khrih zultu rian a ṭuan Pathian rian a ṭuan Khrih thawngṭha chim nangmah cu zultu na si caah Khrihfa min ah hrem lio ah vailam ah tah na si lai tin ti tikah a timi cu a pawng ah hin mu ka bawipa um tawn ti lo ti ka theih ko hi Bible ca vailam tung i thah ding a si lio caan ah khan vanmi zong nih rak chim ding kha um ti lo bawipa zong aw thei ti lo ka pawng zong a zeihmanh um ti lo ti kha a thei ko nain a har bik caan a um ko nain bawipa a dawtnak kha zeitik hmanh ah aa let kho ti lomi nun kha a ka pe dawtnak si cucun zeidah ti kan ti cun bawipa ka bawipa caah hin kei cu amah bantuk vailam tah ding zong kaa tlak lo a lengtelet bakin ka thlai u ti tiang a timi agape dawtnak kha a ngeihtertu Khrih thawhṭhannak nun he aa tongmi hna nun ahcun biatak a simi nihin hi Paul nih sorry Peter nih a ngeimi agape dawtnak a kan ngeihtertu hi thawhṭhan nun a si ti kha philh hlah usih. Nang naa zuam ahcun ngah lo, zuam cu sawh ngah lo. A palinak a pathumnak i aa tonmi pa cu Leopas le Cleopas le a hawipa an si ti kha Damascus sorry Amos khua kalnak le an kal ti kha mah lio khan zeidah ton hna kan ti cun mah hna pahnih hi vei an si khi biafiang fai thei lo i chim a hmangmi an si biafiang fai kan thei lo a ruang cu bia an i ruah lio an chimmi cu Bawi Jesuh va kal i zeidah nan i ceih ti tikah hi tluk i Bethlehem sorry Jerusalem i mah tluk i a buaimi le mah tluk i thawng hin a thei lo maw ti zei thawng he Bawi Jesuh a tho ṭhan tiah an ti zultu hna zong nih an chim lengmang mi hi kanmah nih kan rak zumhmi cu mah pa hi prophet si cun kan rak i ruahchanmi cu Israel mi vialte a kan khamh i a kan tlanhtu salai te kan rak i ruahchan an i ruahchanmi le an ruahmi dok rak palh cu mah a palh ca khan thawngṭha lei kha fu loin thawngṭha he aa hlatnak lei khan kal ko cu Jerusalem lei panh loin Jerusalem he aa hlatnak lei an kal ti kha kan chim tawn lengmang mi si tuchun ah hin chimta ka duh mi si thawhṭhan nun nih hin sersiam a duh tukmi cu fiang ṭung lo i a fiang bantuk i biachim hi Bawipa nih duh lo thiam lomi a thiam bantuk i cawnter hi Bawipa nih duh lo thiam bak kha Bawipa nih kan duh fian bak kha kan duh cucaah cun khamhmi fa na si na fiang maw tiah halmi bia hi Bawipa bia si cu Minung halmi si lo, Bawipa bia si. Fian kha Bawipa nih kan fian. I capo in ka chim i capo theimi nih cun nan thei ko lai. Capo kan chim tikah hin mu capo ka si lo, ka chim duhmi nan fian khawhnak ding cu ka langhter bia ka si. Falam pa nih kan chimmi si. Kan khuanu hi ti Kawl holh a duh tuk ti cu a thiam ṭung lo ti a duhnak paoh hin a hei fonh ti cu a duhnak paoh khin a khum ti ma cu Falam hawipa nih chimmi si maw a duhnak paoh hei ti ve ti cu a fapa ka zu ding tuk i a cu bantuk zu din cu ti a sik ti cu voi kha cu a hawi len rai na hawi le nangmah hi ti fek i zu hi a kan ing tuk kan ing tuk thlang ti kha ti kha ti a sik cu tu nu na din ṭhan rih bak cu si kho lo na hawi le zong an piangthar dih cang nangmah zong na pianthar hau ti ka si ci ci asinain na um khawh bak lo ahcun a caan caan te na din ding hau ti kha a caan ti lawng na din lai ti kha si ka duh cu mu ba cu si inn lo bak in na um lai ti asinain inn lo in na um khawh lo bak a si khan cun ti kawl holh cu a thiam lomi ka telh lo ding ka si ko mi kha a telh tikah khan a ching ma zuai do in na din lai ti ti cu hi tuak hmanh law din lo in a um khawh lo ahcun a ching ma zuai do na din lai ti a caan caan do na din lai timi kha ching ma zuai ti tikah cun si ti lo chim duhmi cu fian lomi bia hi hngalh lomi bia fian lomi bia a fiang bantuk te umter hi Bawipa nih duhmi si lo thawhṭhan nun si lo fiang ding Bawipa nih kan duh. Ah, kei Pathian dawtnak ka thei lo ee, khamnak hi ka tlenh taktak lo ee, khamnak le Pathian dawtnak an chim lengmang mi hi crusade camping an kai i thawngṭha chimtu hna nih an chim i kei ka fiang lo zaangfah tein ka chim ve tuah law tiah pastor hna hi kan tiu law i tiu si law ningzak lo tein Bawipa thawhṭhan nun hi a tongtu na si ko lai dakaw. A thei bantuk te naa umter i theih ṭung lomi cu a hngaltu Bawipa lawng si hau kan ti hna lo. Cucaah cun thawhṭhan nun cu cucu fianter kan duhtu si ti kha Cleopas le a hawipa nun khan Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi si. A pathumnak i a tonmi pa cu kan dihlak kan theih palinak tonmi cu Thomas si. Thomas zong cu kan chim lengmang i mi zumh lo hmang taktakmi khi si. Lungkhawng taktakmi, mi zum lomi khi si. Mi zum kho lomi pawl hi a ṭhat lonak um i ṭhatnak um ve. A ṭhat lonak pakhat cu zeihmanh mi he an i kom kho lo. Mi hi an zum hna lo. A lungkhawng tuk. Asinain Pete Thomas a ṭhatnak pakhat cu thil fiang kha duh. Thil fiang atu ka chim bantukin a fianmi thil kha fiang te kan ti lai. Khi a fiang bantuk i umter lomi atu ka chim bantuk khan in fian a duhmi pa ka si. Cucaah cun a zultu pawl he a zultu pawl minung 11 tel loin amah tel lo i pahra sin lawng i lang lio ah khan Bawi Jesuh nih ton hna. Mah tikah an chimh, Thomas kan i tong dak aw, kan Bawipa Jesuh Khrih tho ṭhan dak an ti. Ka zum bak lo. Keimah nih ka mit bak i ka hmuh lo ahcun ka zum bak lo ti ka si. Cucaah cun 11 an tlin lio ah khan a ra ṭhan i a dang kha bia ruah ti hna lo, daihnak nan chung um ko seh ti lawnglawng a chim i Thomas kha auh colh. Thomas ra tuah, na ca i ka innak ka hma hi rak zoh tuah tiah Thomas kha ti colh ti. Thomas nih timi cu a hmuh le cangka te khan in mi a zum lo taktak nain a zumh cang hnu cu a mak ve fawn cu. Maka ka duh ka duh ngai kei makha. Asinain atu cu kan nih cu bia ka khat te chim in dok mi hi nan zumh colh hna i khi pa hi cu uar um tak te nan ti. Tlawmpal um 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 mi ca von tial i na duh lo ning tial ahcun ah ka rak uar tuk nan atu cun a fin ka fi nan ti ṭhan. Aa thleng leu leu mi nun kha mu. Ke aa thleng lengmang mi kha bantuk nun kha cu si lo. Mi pakhat hi uar ding ah zeizon aw mah zawn te hi ka uar, tlamtlin lonak um ve ka zawn te hi cu ka uar ti hmanh. A nu in a uar lonak a rat tikah khan ka uar ka rak timi cu mah ka zawn te pe si ko cu. Atu zawn cu ka ti ṭung lo na ti khawh lai cu. Khi pa khi cu a ka uar ning a ho man nih an tluk lai lo eh mino ah nan hei ti. A donghnak in an duh lo ning si cun a fin ka fin an hei ti. Nanmah zong kha Pathian nih zeitluk in dah nan nan nun kha mu thlen a duh. Cucaah mi hmuh ning kha Thomas lungput kha ni ni thawhṭhan nun cu cucu dirhmun ka si. Mi a zumhter. Thawhṭhan nun cu a fiangmi thil a hmuh cu a zumhter. Thomas cu kan theih bantukin a lung a awlṭawm tuk. Lung awlṭawmnak hi mu voikhat te na di lo. Bawipa he ni tong i Bawipa ka Bawipa le ka khamtu tiah a au dih ko nak khan in a zultu hna pawl an von i ṭhen dih ṭhan tikah khan letama rian a ṭuan ṭhan i zeihmanh ṭuan loin a kir ṭhan ti si Thomas kha. Mah tikah cun Bawi Jesuh ra i Bawi Jesuh nih khan rak ton ṭhan. A voi hnihnak a tho ṭhanmi Jesuh an i ton ṭhan tikah Jesuh mit a zoh i e ka sining vialte hi a hmaan ti lo hi ta, keimah duhning lawng pe nun kaa tim ko ti hngalh tikah India ram ah rian a ṭuan i tu Kerala state hna cun India ram i Kerala state ahcun Thomas cu zeitik hmanh an philh khawh lomi pa ka si. Mah tluk tiang cun rian a ṭuanmi ka si. Zeitik hmanh ah Pathian nih a sunparnak, a lianngannak a cungah langhtermi pa ka si. Chim duhmi cu thawhṭhan nun nih cun a fiang lomi le zumh, mi zumh lonak, mi zumh duh lonak thinlung ngeihnak vialte kha a hrawh dih i a donghnak ahcun zumh awk tlak in rian a ṭuanter ti kha cucu Thomas nun in kan hmuhmi ka si. A dang tampi ka chim ahcun sau tuk lai ca khan tawi tein ka chim lai. Jeim a tonnak kan zoh ta rih lai. Jeim hi Bawi Jesuh i a nau a u si. Sorry, a nau si. A nau si Mary nih a hnu a hrinmi si. Bawi Jesuh nih thawngṭha chim lio le khuaruahhar thil tuah lio ah hin a zum bak lo. Asinain a zum lo i a hnu i Thiang Thlarau Pathian Khrih Jesuh Khrih a tho ṭhanmi Thlarau he an i ton ṭhan tikah cucu a zum ti Korin kuat khat ngan hlei nga zeitindah an i ton i Bawi Jesuh nih ka naupa hei ti hnga maw zeitindah an i ton i bia an i ruah timi kha lang lo. Asinain macu hnu thok cun in Jesuh Khrih kha ka khamhtu le ka Bawipa si mi khamhtu Messiah si ti kha a zumh ti kha cucu kan hmuhmi kha si. Tlawmpal te ka chim ta lai. Tho ṭhan nun he aa tongmi Jeim nun ah hin zeidah zeidah aa thleng timi te kha langhter ka duh caah kan si. Theicia lengmang ka si ko lai caah khan nin zong kan herh ṭhan rih caah kan ka chim duhmi ka si. Jeim cu nan theih bantuk Jesuh i nau si. A naih bik in a kong a theimi si. A naih bik in thaithawh zanriah eimi si. Sihmanhsehlaw Khrih thawhṭhan nun he an i ton hlan ah hin a zum bak lo. Khan i a langhtermi cu ka u ka nau si ka ṭanpi hau timi lungput a ngei lo biatak theih lo hnu a theih hlan ahcun. Nihin an tam taktak cu kan u kan nau nai sualnak palhnak an van ngei taktak ko zongah Falam siang ka kai lio ah phun cu ka chim lai lo i ka dang i rak kaimi le kan naupa kha an si kan naupa kha an si sorry kan naupa salo keimah le mah kha kan si kei le hawipa kha ka fianter duh sia cun tiphul pa hei ti ko si mu ma lo khan cun khi nan theih sul lai hi kan tiphul pa um cu mu hi kan tiphul pa um tiphul pa le kei kha a kom mi kan si pakhat pa kan i kom lo mah pa zong nih khan tiphul hawipa kha hei huat ngai asinain tiphul ven si voikhat cu keimah le mah pa kan i si Falam ah khan kan i si biatak te kan i sik tikah khan hi pa kha sining ka chimh tikah khan fiang ten a sining ka theih ko na khan in a ṭan hi a palh ti theih ko na khan ka khua si ṭan hau ti ṭan mah bantuk lungput kha Bawi Jesuh nih thlen a duhmi si ti kha philh hlah thawhṭhan nun nih thlen a duhmi si ti kha philh hlah tuchun zong an tam tuk um cucu nun cu jem ka uar tuknak cu biatak a theih hlan ah hin cun a fian hlan ah hin cun ka u si ko e ka nau si ko e ti ṭanhnak lungput a ngei lo dirpinak lungput a ngei bak lo a hmaanmi thil a hngalh hlan ahcun a ṭang bak lo cucu a herh taktak mi si ni peng kan ti tlang kan ti khuaram dawt ding si peng dawt ding si phun dawt ding si sihmanhsehlaw a hmaanmi biatak chung lawnglawng ah khan a dir ding kan si ti kha philh lo ding ka si kan nih cu si ti lo cu capo hi chim ṭhan rih ko selaw capo ti cu fian ṭhannak ding caah hlan zong kan chim lengmang Pu Van Cheu Vice President CD ka khan cun unau pawl nih cun ka u ka nau simi cu a za ngai rih ko mu aa tawk rih an khuami nih kan khua si ti cu za ngai rih ko a si lomi phun khat kan si ti cun kei nai phun khat thiang luat kan si tlawmpal te aa ning do rih lakphak ti kan ding ti timi hna num cu a zei kom tung lo khin lakphak ti voi khat kan rak ding ti tal hei ti bantuk an thei hna ma ma nih kan thei lo kan mah nih hin mi pakhat kha ṭan kan duhnak kom kan duhnak chungkhat ka si unau ka si ti ṭan duhnak lungput kha cu cu si lo asinain hika hin kan kan theih bantukin James cu Bawipa he an i ton ṭhan tikah Bawipa he an i ton ṭhan tikah cun Bawipa kha ka u ti zong a ti lo ka nau ti zong ti lo ka chungkhat ka ka rualchan ti zong a ti lo ka khamhtu le ka Bawipa tiah ti khawhmi kha cucu thawhṭhan nun ka si. Tuchun ah hin mu kan dihlak zei bantuk minung zong kha Bawipa nih a cawisan tikah ka u pei si ko cu ka theihmi si a hmetin ka hngalhmi si ti pawl ka ti hlah a hmetin ka theihmi si ti ka ti hlah cu sia ka sia ti hlah Bawipa biatak nih cun upat tlak dingmi upat khawhnak nun a kan pek dakaw Bawipa biatak nih cun cho zoh thiamnak nun zong kan pek i phei zoh thiamnak nun zong kan pek i chuk i ṭum thiam i mi bawmh thiamnak nun zong kan pek so cucu nun cu thawhṭhannak nun a si kha Jeim he an i ton tikah Jeim nun ah a langmi kha cucu a palinak i kan hmuhmi kha si pumpak in a tonnak cu tu hi Paul hi a si lai Paul hi Paul cu ni tong Damascus ni tong Paul he ni ton tikah cun Paul nih cun Bawi Jesuh nih a chim bantukin zeicahdah na ka serhsat tiah ti Bible ca khin um lo a cheukhat Bible ca khan an pehmi te um mah an pehmi cu Paul sinah Jesuh nih chimmi cu a zummi chuih cu a har tuk a chuihtu kha a har do ti kha maw it is very difficult to kick against the prick ti kha cucu Bible ca chung khin a dang an ṭialmi um cucu chim duhmi cu Paul cu Bawi Jesuh nih Damascus lam i a ton hlan ah khan zeidah tuahmi si cun miṭha si cun mi mi vialte cawnpiaktu si cun phungbia cawnpiaktu si Pathian bia zong thei dihmi si tlangbawi dirhmun ah liannganmi ka si sihmanhsehlaw cu biatak a theih hlan ah cun thil hmaan a ṭanh i thil hmaan a hrawk Kha philh hlah law. Biatak a hngal lomi nun ahcun thil hmaan ṭanh ko ru lio ah hin thil hmaan hrawh khawh si. Thil dik ka ṭanpi ti dir cuahmah lio ah hin thil dik rak hrawh khawh si ti ka philh hlah. Paul zong nih hin thil hmaan ka ṭanh, Pathian nawlbia ka zul lomi, phung ning in kal lomi ka ṭanh, ka ṭanh i phung ning in kal lomi hi keimah nih ka sersiam hna tiin fungfek aa lak i mi a tuk i thong a thlak ko kha khatlei mit i zoh seh cun biatak a ṭanh bak hi cu a hmaan bak mi si, a hmaanmi thil ṭanhmi si tiah ti khawh si nain thawhṭhan nun he aa tong lomi biatak ṭanh cu biatak tampi a rak hrawktu si ti kha philh lo ding ka si. Cucu Paul le Jesuh Khrih nih ton ṭhan tikah cun Bawi Jesuh Khrih nih Paul a ton tikah hin Paul cu sualnak dirhmun in aa thleng tiah kan ti, kan ti, kan ti lo. Phundang kan chim ahcun miding sinak in aa thleng ti kan ti maw? Tampi nih cun. Cun kannih cu i ngaihchih, i thlen timi le thawhṭhan Khrih nun nih a thlen timi hi zuding sa ei kha miṭha a thlen. Cun misual mipal le Pathian hngal lomi pawl kha miṭha dirhmun ah a thlen ti tiang lawng kan ruah a si lo. Thil hmaan ṭanh ṭung i thawhṭhan nun biatak a ngei lomi nun kha cucu a dongh tiangin thil hmaan a ṭanhmi kha a hmaan bal lo caah a hmaanmi thil ṭhanhtu dingah Paul a nunnak a thleng tuk a si ti kha cucu kan hmuhmi si. Fawiten a tawinak kan chim si cun nihin zong ka bia hmasa ka chim cang. Pathian dawtnak kan thei, Pathian dawtnak kan thei kan i pum, biaknak minung kan lo ngaingai. Bible ca kan, kan rel, kan i pum ve, biaknak chungah kan i cawlcang ve. A ṭha tuk. Asinain thawhṭhan nun taktak he naa tong ma tong lo ti kha tuchun ah hin bia i hal seh ti an duhtu Bawipa si. Cucu naa hal taktak ding kha Bawipa nih duh. Naa ton ṭung lo ahcun thawhṭhan nun taktak he aa tongmi na si ṭung lo ahcun biatak na ṭanh lai i religious man an in ti ko lai, religious woman, biaknak minung an in ti ko lai, ah miṭhapa, biaknak ah bochan mi pa an in ti ko lai. Nain Bawi Jesuh nih khatiang lawng kha duh lo, thawhṭhan nun biatak he khan in a biatak chungah le a biaknak chungah dir ding a kan duhtu Bawipa si ti kha cucu thawhṭhan nun nih langhtermi kha cu philh lo ding ka si. Kha tawite kan von chap lai cu a bu i aa tongmi zong ah khan pahnih te lawng sang lai. A bu i aa tongmi ah hin zultu pahra sinah khan aa tong ti ka si. Mah lio ah Thomas um lo. Thomas um lo zultu pahra sinah va lang i zultu pahra zong zeidan tuah innchung kan an thinphang in i khumh tikah Bawi Jesuh lu le cangka te kha peace be with you, nan cungah daihnak um ko seh. Receive the Holy Spirit, Thiang Thlarau ka hmu. Makha bia ka chim. Mi hi zawn hi pre Pentecost ni tiah an timi ka si. Pentecost ni Thiang Thlarau tlung i mi vialte nih Thlarau an co i ti kha minung thong tampi nih Pathian khamhnak an thei kha tiah Bible ah lamkaltu chung kan rel lengmang. Asinain Pentecost ni aa thawk taktak nak cu maka zawn hi si ti ka si maw? Bible thiammi nih. Zultu pahra pahra na cu an dir i ṭih ngai thinphang ngai kan um lio caan ah khan Bawi Jesuh nih timi na cu nan cungah daihnak um ko seh. A donghnak ah a timi na cu Thiang Thlarau ka hmu ko u. Bawipa nih Thiang Thlarau hmutu ding a kan duh ti hi philh hlah u si maw? Pathian fanu fapa hna hi Pathian fa kan sinak le khamhmi kan sinak le thoṭhanmi nun a ngeimi kan sinak i a muru bikmi cu Thiang Thlarau pekmi kan si ka si ko cu. Thiang Thlarau cotu kan si ka si. Biapi tikmi ka si. Cucaah nihin ah hin kan nun hi thoṭhanmi nun cu a sunglawi tuk. Thiang Thlarau nih lam a hruai. Thiang Thlarau nih hngalhnak a pek. Thiang Thlarau nih hin a nun hi a sersiam i Thiang Thlarau nih hin chim ding a ngeihter i Thiang Thlarau nih hin a phunphun in minung hngal kho lo tiangin a hruai ti kha Bible ca chungah tampi kan hmuh. Cucaah tu chun ah hin zumtu nangmah le keimah zong hi Khrih nih hin a tho ṭhanmi nun he tonter a kan duhnak a ruang cu Thlarau ṭhawnnak nih hin lam hruai hna seh ti a kan duh caah a si. Nan Thiang Thlarau rianṭuannak belte hi mu Laimi nih hin kan duh tuk i a ṭha tukmi ka si. Cohlan lo ṭhal a cheukhat nih an kan timi cu Baptist nih cun e Thiang Thlarau rianṭuannak kan cohlang lawng cu cohlang tuk Thiang Thlarau rianṭuannak loin a si kho lo tiah a zummi Baptist kan si ve ti ka philh lo ding. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau rianṭuannak hi hiti hin kanmah nih hngalh khawhmi, theih khawhmi si dih hlah hmanh sehlaw kan philh lo dingmi cu thawhṭhannak nun he aa tongmi nun i Thiang Thlarau nih lam a hruaimi hna cu philh lo dingmi kha zultu 11 hna cu thinphannak in an khat i inn chung i an ṭhut ko lio ahcun biatak an hon thei i a tho ṭhan ti kha an hmuh ko nain an chungah Thiang Thlarau taktak nih rian a ṭuan taktak tikah cun innka an on i ralṭhatnak he leng ah an chuak ti kha Bawipa bia nih kan cawnpiak cu. Ralṭhatnak in an khat ti kha. Tuchun ah hin nan ralṭha maw tiah zuding mi ralṭhatnak cu ahohmanh ka ṭih hna lo, thi ka ngamh ti kha ralṭhatnak si maw? Cucu minung cheukhat nih cun kei zong ralṭhatnak in kan ralṭhatnak hi a dang cio. Thil hmaan ahcun kei cu ka ṭih bak lo. Ka ralṭha ti timi tampi kan um lai. Ralṭhatnak hi minung ah hin tampi kan ngei ve. Asinain ralchiatnak tampi um. Tuchun zong ah hin kan dihlak philh hlah usih. Pathian thawngṭha chimnak kong lawng si lo, Jesuh Khrih le zultu hna pawl thawhṭhannak nun an vun thok ka i thawhṭhannak nun i kar an hlan thok lio ah khan an ram ah hin buainak tam tuk um, retheihnak tam tuk um, thihnak lonak, hremnak tam tuk um. Innleng zong hi chuah ngam lo tiang dirhmun in a um. Atu kan dirhmun bantuk i si ve ko. Duhtawk in zalong hmanh in ṭhut le dir le biachim khawh hmanh ka si lo. Sihmanhsehlaw thi hau paoh nih an ṭih ko. Fungtuk hau paoh nih an ṭih ko. Asinain a tho ṭhanmi Khrih he an i ton ṭhan cang ah khan cun pakhatnak ah zei ruangah dah ralṭhatnak an ngei i ṭihnak an ngei ti lo kan ti si cun chungah hin daihnak hnangamnak taktak kha Thiang Thlarau nih a pek hna ti kha kan hmuh caah a si. Chungah hin daihnak hnangamnak taktak kha an ngei. Tuchun ah na ṭha bikmi cu hnangamnak a si ko, daihnak a si ko. Hnangamnak daihnak a si ko. Pathian nih kan pekmi daihnak, hnangamnak, lawmhnak a ngeimi hna nun cu ka hin chim si lo eh. Atu ah hin a biachim hin cun biachim hin cun tampi kan chim lai. A tuanbia zong kan chim tawn cu, kan chim tawnmi cu i dawtnak taktak um ahcun, i dawtnak taktak um ahcun tain te hna ngeihchiah chawva tlamtling te ngei lo zongah inn hme te le an ṭam te kopi te tlawmte ma vei sa cu tel lo maw ti tlawmte ei a za tu ko ti kan chimmi khi biadawh a si. Asinain khi khi nun taktak a ngeihter kho taktak tu hi thawhṭhan nun si sung. Thawhṭhan nun si. Thawhṭhan nun si. Lamkaltu hna hi tangka kan in ṭhet hna lai, va kal ko, va chim ko, nanmah tham cu nan chimmi hi a palmi um ṭung lo. A hmaan mi pei nan chim ko cu tiah zeitluk man in forh hna selaw leng a chuahtertu hna hi ka kha nun ka si lo. Leng i a chuahter hna ralṭhatnak a ngeihtertu le thangṭhatnak he Bawipa sunparnak a pekter khotu hna cu thawhṭhan nunnak a si ti kha philh hlah usih. Kei cu tuchun ah hin a donghnak lei sang lai. Chim ka duh, lamkaltu 11 hna, 12 hna le zultu hna pawl hi thawhṭhan nun he an i ton tik i rian an ṭuan tikah hin an nunnak ah a ngan bik an chiahmi cu fung an tuk hna lio zongah, thonginn chung i an um lio zongah, zei bantuk rian an ṭuan lio zongah, zei bantuk thil an ton zongah hin a ngan bik i an nunnak ah a langmi cu Bawipa thangṭhat loin an um khawh lomi kha si. Kannih hi atu hi pumh hi ka ruah lengmang kan kan ceih voi hnih pum ko si tiah kan ti. Voi hnih kan i pum. Voi khat ah fonh ko si tiah ti usulaw tu hi nan ti hnga dingmi a fiang tukmi cu hnu doh pawl nih khan cun leng a chung kan ting ṭung lai lo, a leng kan si ko lai ca khan hmaizarh tu i pum ko si nan ti lengmang lai i donghnak ah pumh lo ding ka si lai. Pumh hi kan huam lo ning ka ka chim duh bia kha maw? Thangṭhat kan huam lo ning ka ka chim duh bia ka si. Za tu ai ni ka hin um hi cheukhat nak cu inn leng ah ni lin tuk i kan cel bak lo i biak biakinn khat an khat tuk cang i kan ṭin timi zong um kho men cu tu hi chim khawh si lo. Zultu hna pawl hi ahohmanh nih an fial hna lo. Autu zong khi an ngei lo. Ṭhutnak special zong khin an chia hna lo. An duh caan ah hin ṭhutnak um lo hmanh ah an ṭhu. Zelṭuang hmanh um lo hin lung le thing lakah an ṭhu. Sihmanhsehlaw zeitik hmanh ah hin an ngol khawh lomi Pathian dawtnak chim le thangṭhat le rian an ṭuan khawhmi thil dang ruang a si lo. Khrih he aa tongmi Thlarau nih a pekmi daihnak an ngei caah a si i cu daihnak nih cun ṭhawnnak le ralṭhatnak a pek hna caah a si ti kha cucu kan hmuhmi a si. Donghnak bik ah cun minung 500 le a dang sinah langhnak kha dang ka chim ti lai lo. Minung 500 sinah a lang cu dih hnu cun van a kai lai ah dang. Kha van kai lai le 500 sinah a langh lio ah khan bia chimmi um lo. Sinain a langh hnawh chanmi ummi cu a thi a tho ṭhanmi biatak zumh awk um loin a thi a tho ṭhanmi Khrih a si kha mi vialte nih in hmu hna sehlaw ka tette si hna seh ti kha kan duh caah a si. Thomas sinah chimmi cu a hmu i a ka zummi cu nang cu na ka hmu i na ka zumh. Asinain a van ṭhami mi van ṭha tiah ka timi hna cu a hmu lo na i a ka zummi kha an si ti kha si. Tuchun ah kannih cu minung 500 zongah kan i tel lo. Pumpak i tonmi hna zong kan i tel lo. Asinain thawngṭha in kan zumh i zumhnak mit in a cohlangmi kan si ruangah Pathian dawtnak in Thiang Thlarau he aa tongmi dirhmun ah lam a kan hruaitu Bawipa si cu. Cu Thlarau he a kan tontertu Bawipa nih hin ka biahmaiṭhi ka chim bantukin nannih cu cu biatak Thlarau he aa tongmi thoṭhan minun he aa tongmi Thlarau biatak kha a dirpitu ding nan si. Pumpak cio i an nun i a thlenmi, bu i a thlenmi, a langhtermi vialte kan nun ah hin lang seh ti a duhtu cucu thawhṭhan nun kha si. Cu thawhṭhan nun nih a kan ton caah nangmah le keimah kha um ding kan si lo. Cucaah ka, ka, ka relmi ah khan Paul nih timi, Paul nih timi cu Efesa sinah timi cu thla kan campiak hna. Thla kan campiakmi hna cu thlarau kha co u ti kha kan campiak hna. Bawi Jesuh nih a chimmi tuk te kha si. Thlarau ka tingco u a ruang cu cu thlarau lo cun in fiannak um lo ti kha Paul nih a hngalh caah kan si. Cu thlarau lo in fiannak biatak um lo ti kha. Cucaah tuchun zong in kei nih chim ka duh ve. Zumtu nu le nau kai rami vialte Khrih thawhṭhannak he aa tong rih lomi vialte hi Khrih thawhṭhannak he i tong hram u ti kha kei ka thlacamnak si ve ko. Paul nih ti ṭhan rihmi cu tu thawhṭhannak cu Khrih thlarau he nan i nan chung i um seh cun cu thlarau nih cun aan fianter hna lai i a ti. A pahnihnak ah chimmi cu fiannak aan pek hna lai i ṭhawnnak aan pek hna lai ti kha si. Cu ṭhawnnak thawng cun nan chung i nungmi nih khan a tampi ka hrilhfiah ti lai lo. Nan nun ah um bal lomi thil zong kha a langhter lai. Atu i ka chimmi nun vialte kha um lai. Atu ah hin mithin tawi nan um kho, Peter bantukin. Lih chimmi nan um kho. Huang fia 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 fiang huaha lo i bia biasiphai hmang tukmi kha nan um kho ke lio pastor hna bantukin. Lung a rang tukmi kha tampi nan um kho ko. Cu bantukin ṭihnak phannak a ngeimi tampi zultu hna innchung nan um ka eidin dingah nihin ni bantuk caan har lio zei bantuk he ka ton lai tiah lungrethei vansang i ummi kha tampi nan um kho. Mah hna pawl i an tonmi vialte khan i thaizing ah hin kan ton ve cio ko lai ti hi ka zum. Cu vialte a simi nangmah le keimah kha nihin an Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi cu nan cungah Thiang Thlarau um ko seh, Thlarau daihnak um ko seh. Cu thlarau ṭhawnnak cu nan cung um ko seh. Cucu Bawipa bia nih a kan cawnpiakmi cu cu thlarau he aa tongmi hna nun thawhṭhan nun he aa tongmi hna nun cu nan chungah aan pekmi hna thlarau kha a ṭhawng tukmi thlarau si caah zeizong vialte a tuah khotu a si caah um sawsawh hlah u. A chimmi cu dir u, ṭuan u, a ram caah. Zan Jesuh Khrih nih a donghnak bik i zultu sinah a cahmi hna cu zei a si kan ti cun khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha thawngṭha va chim hna u. Ka zultu si tan pa le fa le thiang thlarau min in tipil va pe hna u. Vawlei cungah hin mu biaknak tampi um i Hindu um, Muslim, cun Judaism zong um, Confucius na um, biaknak tampi um. Mah biaknak tampi nih hin atu i Bawi Jesuh a chuahnak a simi Judaism hmanh nih hin Bawi Jesuh saya sin ti, Pathian thlahmi sin ti, khuaruahhar a tuahmi vialte hi a hmaanmi si, amah balte thihnak tu cun a tho lo. A zultu hna pawl nih khan an hlenmi hna si ti kha cu an chim. Muslim pawl nih an timi cu prophet bak si Bawi Jesuh hi Pathian thlahmi si khuaruahhar si. Asinain a thi tho ṭhan ti pawl kha cu an nin zum ti ve lo. Hindu pawl hoi hna nih cun Pathian pakhat si ve. Aa phuannak lam pakhat si. Cucaah cun Maha kan kan Gandhi hna nih cun Jesuh zul Jesuh cawnpiaknak kha zulh tikah ṭha tukmi lam pakhat si ve nain Khrihfa mi hna nih an zulh ning hi ka lungtling lo tiah chim ti an ti kha. Cucaah biaknak dang paoh nih hin Bawi Jesuh hi an zoh ve. A thi a thawh ṭhannak kong hi an zum lo. A ruang cu amah tu kha cu aho paoh nih khan an zum dih. Cucaah nihin ah Bawi Jesuh nih ka khamhnak thawngṭha hi nan nunnak in hmur le ka in ngeihchiah chawva in khuazakip ah chim u law phuang u law tiah a kan timi a ṭuan kho ding lawngte kan si. A ṭuantu ding lawngte kan si. Kan van ṭhat tuknak cu mu zei bantuk miphun sin i kan kal zong ah hin cu miphun hna le zumtu hna le zumtu kan timi hna biaknak dang hna nih hin Bawi Jesuh i a hmaan lo timi pakhat hmanh an um lo. Bawi Jesuh i mi ṭha si, prophet si, cawnpiaktu ṭha si tiah an pom dih, an uar dih. Amah balte atu i Bawi Jesuh nih a chimmi na khuazakip ah va kal u law keimah zultu va siter hna u tiah a chimmi cu Jesuh Khrih thawhṭhannak nun lawnglawng hi Jesuh Khrih thawhṭhannak he i ton le i hmuh le cu nun ngei lawnglawng hi van phanhnak lam pakhat te a si kha Bawi Jesuh nih a fianter caah cu thawngṭha cu khuazakip ah kal u law chim u tiah kan timi ka si. Um sawsawh ngah lo. Khrih he naa ton lo ahcun ruahdam sawsawh in Bawipa ton i tim hlah. Ruahdam sawsawh in van kai tim hlah. A fiangmi cu thawhṭhan nun he aa tongmi nun cu van ah kaimi nun si. Cu lam cu khuazakip ah va chim hna u tiah a kan titu Bawipa si i cu lam khuazakip i kan chimh khawh hna nak ding caah hin thawhṭhan nun cu kan nun vialte a thleng dihtu si. Cu biatak cu aupitu a si ti kha, autertu a si ti kha cucu ni thaizing i kan lakmi Pathian bia in kan dihlak kan cawnmi le thazaang kan lakmi si law chimtu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak pe hram seh. Amen.